Сыктывкарын транспортнӧй реформа кутас дӧзьӧритны общественнӧй котыр. Мӧдӧд этап юркарса мэрия мӧвпалӧ вежлавны маршрутъяс, мыйӧн медся ёна вӧдитчӧны карса войтыр. Та вӧсна Сыктывкарса общественнӧй сӧветлӧн чукӧртчылӧм дырйи та уджсӧ вӧзйисны дӧзьӧритны общественник, Йӧзкостса фронт да ветеранъяслӧн сӧветын водзмӧстчысьяслы. Очень жизненный вопрос — это внедрение новой транспортной развязки в городе Сыктывкаре, маршрутов, поскольку неоднозначно население относится, есть много жалоб, есть много предложений, есть много и положительных отзывов о том, как идёт внедрение этой транспортной системы. Мы решили послушать дополнительную информацию на заседании общественного совета. Общественникъяс дасьӧсь мунны выль маршрутъясті, нӧшта ӧтчыдысь аддзысьлыны карса олысьяскӧд. Йӧзлысь став корӧмсӧ найӧ кутасны висьтавны Сыктывкарса мэриялы.